Esaki ta un momento historico, no simplemente un momento di un desaroyo cu bo ta bisa un otro esfuerso of un otro empeño cu no ta duna e impacto cu San Nicolas ta sperando riba dje, pero esaki ta bay ta un impacto enormemente grandi. Nunca antes e decision asina determina a wordo tuma. Tawata tin un mocion di miembro di Parlamento colega Mike de Meza, den cual Parlamento a expresa su mes claramente cu nos ta cera e capitulo di e area aki como refineria y nos ta bay habri un capitulo completamente nobo cu ta bay encera haci e area limpi, ta bay encera di invita esnan cu ta interesa di haci actividadnan bira sostenibel, duradero, cu ta bay contribui grandemente na un desaroyo totalmente nobo pa San Nicolas. Cierto partinan probablemente ta bay inclui tambe apertura di e area cu San Nicolas su ciudad por bay mira lama. Otro partinan ta bay ta industrianan nobo, industrianan mas basa riba sostenibilidad, innovacion, pero tur esakinan lo ta a base di un proceso cu nos a pidi Hulanda su cooperacion den dje, pasobra e tema aki ta un tema hopi, hopi grandi y nos kier pa e proceso caminda cu bo ta bay haci locual nan ta bisa e aanbestedingnan nos haña asesoramiento di Hulanda. Ayera mi a papia cu e Ministerio di Economische Zaken di Hulanda, nan a duna nos tres nomber di personanan cu ta bay wordo gedetacheerd for di gobierno Hulandes pa bin Aruba pa yuda nos den e proceso, mescos cu nan a yuda nos den e proceso di e PPP-nan di Green Corridor y Watty Vos Boulevard, expertonan ariba e tereno con bo ta maneha un proceso asina cu e ta keda transparente, cu bo ta garantisa cu e proceso lo ta uno caminda cu tur esnan cu ta envolvi ta guia e proceso di un manera basa ariba e reglanan di mas estricto cu tin pa e aanbestedingnan aki cana profesionalmente cu apoyo di Hulanda. Esaki ta bay ta un cos enormemente grandi pa San Nicolas y nos ta totalmente den e proceso. Minister President Schoof tabata na Aruba y a duna su sosten na e momento cu nos a anuncia e decision grandi aki y ayera Ministerio di Economische Zaken a confirma pa nos cu nos lo haya sosten completo den e proceso aki y esaki ta algo cu henter gabinete hunto cu e sosten di e miembronan di Parlamento di avp Futuro basa tambe ariba e mocion di colega de Meza cu tin un historia hopi largo cu e hecho cu e mes cu hopi aña a bringa pa mantene e refineria a bisa cu e tambe ta wak cu nos tin cu cambia e direccion tawata ta un momento historico y mi ta kere cu esaki ta locual San Nicolas ta wardando riba dje y Aruba por tin e confiansa cu nos ta atende cu e tema aki riba e nivel di mas halto cu tin. 2026 caba e procesonan ta cuminsa.